Ahi tikit tai. The king chili is here. Sa ho chu akisam chai tai chi vohsa. Chu ho bongsa. Tuni i kino na lunggel toh bong nam? A lunggel toh vang chun themkhat akikhi. Akikhi na ajeh themkhat nin seipeh vo. Ajeh chu sun nilum kei na kitong a macha akinei kha lou hi na. Asum chu la kimu thou na. Koi koma lut ham kihe lou chi pa hi ka pu ne thu ahi. Na lungkim lou na ipi um am hin sei o le. Ka lungkim lou na hi macha dang ahi pon. Pu hi mukbang deiba ka bol thei lou hi ka lung na. Nang hi na lungkim na pen sei ta tuni. Kei ka lungkim na khat chang poi. Ka nu pete chunga hi hotel ha re bo. Phat nei tai. Anung lang ka kap ji. Ka to do in te tai. Ti ti lei lei ko mai ta. Tua hi mai lang kan kap kit le. Nom ta lei, chi ta. Tuni hichu a ka nu lampa toh hin. Apu te na hi, kin ka nei kit deu, kin a hi ka lhat kit deu dan ahi te. Atubul pa hi, ta thusei pa chu. Keiho nu lam la hi, hiche anung langa toupa hi eile. Akai anga toupa hi, ama hi. Tuni hi pute kin a hi, ama hi hung kivaise ding, ama noiya hi keiho kigol lha kei uvin. Ama hi, aboh lai tah ka tou khai jeh na hi. Ta houlim pa hi, akai ang lai tah tou hi. Tapi nu chunga. Theitui, ho chu hoi che ta theitui. Hiche le, aka noiya nu hi. Tua hi, ka hung kipat doh kit deu ahi tan. Theitui ka choh pau hin. Pute in a hi. Ipi ka bol deu ham ka he pouvin. Het kham kham ka bol deu ahi tai. Lungdon kan mitlhi um talou ding. Semtheng. Nama sam. Tuni le ka kimanchah nau. Ini vet kit deu ahi tai, loi te ho. Ta tu me de kila ka ni. Tuni le. Ka gil gil ta. Ka nu lampa toh, ka nu lampa lamkai na na kan toh deu hin. Ama idea a kona ipi ipi um am ti chu ini vet deu ahi. Na sei nom lou, nu lam. Ka lhun diu tai. Tucha la, la lou ho ke, ke ho. Lhang, lhang, lhang dam. Ka lai ta ke ngan bang. Ka gari u chuan khat chu si ta kya. Tucha ho sese akivah tauve. Elanga hoi le aliu dinu khu. Eta pa thong chu nani u na vetsah ha. Ahile aliu dinu eta ama chu na kimudoh sah kit lou. Nang la, mipi nu khat hi a, tu chung hi ama liu di hilou. Kimu ta. Acha, mipi nu khat hi a na. Ka nu lampa jong hi. Gong san mo mo hi. A battery kichai mo. Ha, ha, no le. Na du na mo. Ai ta kei ni se se la ne to so. Bel ho ka lho o na. Chei ku thong ha ka sim bia. Ha? Tuni bong ka ga kei lai, ka ga kei u hi. A to gu jong do. A u dan dan chu. A ting gu jong do hi mun. Ai, ka nu lam pa pon tho ta na kai an. A chu nu ba sa ai ne. Hei ha. Ka bong keu jong hin lam chu hi a jot thei lou hi, tiang a thei tho tu bu. Ai, a mial na mu lou lou hi. Ka san pi mial lou hi ti na. Lam pe lang kan kei lou la ke pa dan dan kan. Mo lei lei ji, mo lei lei ji. A noi jong ha ha me pi thim u ham chul tha ta hi ka ti. Hoilai bol diu ha, pen pi. He, her. Thang lang a, kai su kai diu ta. Kai su kai ta hi diu ang na. Hei, khat sao kai be si am, i hol hol ma ma. Ko hi, la ga jang ding ko. Si, si. Sao ba la. Ha? Sao ba la. Khan lo ra ma la. Khat an jo le kai nai te. Na. Tu in guna ho tu kine sa in tin. Hei ha. Tuni nom ta a. Hinkho na man de ho. Nom ta ne. Va se ne na kine o. Na lal be se ne. Aha. Ha? Na u tu. Vo tha na ka keu ta. Tuni kina, nu lam la, a kayang, a thang lai a ka to ro pa jam ma hi he. He cha, inu lam pa jong he. Ama jong he a khai lang. Numei la a khai lang a kilo kha he. Ka sei khi la kyo thum he a khai lang. Hiche pa hi le, a khai jong hilou na. Amasa pen. A ki pen pen. Amasa pen he. A khal ke ha pen masa pen pa. Tuni hi kimanchahna chomcha cha kan sem diu. Ini vet kit diu e. Hiche lai hi tuni tucha ho lam tu. Tucha ho lam tu hi, hiche lai mun hi ahung hitan. Chen choi kipan tai. Iti na goya na thisah lele ta. Ole mit lele he ta. Vohcha, helanga hi group khat. Ho. Bong langa na ho jao dam. Bong langa kitai da. Ho. Ho, bong. Hai ho, bong bol do tai ho, he. Ta hi. Tuni tucha ho kitam mong mong dan ahi. Hin sat nong vo kilapna de chu. Na nunga pum tun phung jong chu nan suboi lou dam. Langa ho, houlim dan a nom kei a. Ai kisei vanga, api nanu hung hi di jong chu boi jep chu kati. Ani nu jo kiti tah ta. Ani nu. Lhasi ta te vanga heta hi apul dou lai ta e. Tua hi. An bol pan deu ete. Helai bou se kap lou to. Ai, helai ho cha kap lou e. Thale se le i lam tu lou chu kimu kap kap ngei lou e. As akal che khum kit ta hala. Au na le, au chan hen tho dan hi. Bol ngai he che ta he. Mi pale se le experience ho mo mo he, ato abol na lam jouse a kihe chu. Ai mo mo a jong ki. Cho lampang la he jachat ngai lou pia na. Es lang bol kiti mo mo he jachat ngai lou. Ba kinol lou, iti rana. Phale se le. Ba, ki ne le ke ho. Pasal kivai kun ne kan nol nan he ti ho. Champa kinol la kong ge su te le ngai dan um tu na. Na sei se di mo mo. Cham kan nol len ka hung vai gei jep me. Kipan le nge ti jong le na. Ai. Chilanga pa he na ke jong ma ke. Aho ya kitu leng leng chu mi a si tha. Mo tu kha ta. Thil vang hi akisei a le, alang lang a hi kituna chang kum jong hi um ji ji dan. Tam hi chu tam. Ai lo le. A so lu kan ne pa la kong ge ti ho. Ai lang bou se chu boipi ji hi na. Tu hin ka kei va jong chu. Kin dot dot, kin dot dot. Bongsa bol ho, betu ri ngai ho. Hichu chu le kihol a sei ra in tu. Hilanga hon sei jing. Sa ho chu akisam chai tai chi vohsa. Chu ho bongsa. Langa ho sa ha. Adang ana kit thou thei. Tuni sagil jap kasem lai tau hi. Hello. Hello. Hichea changkhat pu hi le. Hello lam pau. Luhu san pa. Tuni hi sagil jap hi asem ho seh seh in aneh ding. Achat jousen aneh ding jong ei dih poi. Koima cha kiboh pi pi lou. Hela Tongthang jinu hile, aphun aphun si, toh ro ima la nei lou. Ahivanga chu chat chat ye. Achana jouse chu thil khat asuhset tete kit. Ahivang aphun aphun phun kit. Mi phalou tah chu. Ahi ti lou le, hiti ra. Tuni kanu lam pa hi, pa lam ama jong hi YouTube channel khat anei hin. Mukbang ho tabang na, ahilou le, pi ha abol ji hin. Ama jong hi ana ve jiu te. A channel min hi ti koi ta re. Iti na koi ta re. Lunghel Thang ta. Lunghel Thang hi. A lunghel thei jouse. Ana ve ve na. Kei vang, tuni chu ka lunghel ta ve, ahilou le. Ka den, ka lunghel ta ve, ti jouse na ama channel hi na visit thei u hi. Ko ta kihong hi. Chua tubul pa hi, tule pa ham. Sprite sung pa. Tu chala abol thei e va chu abul hi, abul hi ale ham kihe lou hin. Hijongle le. Aum na he. Abon a tu kop na nei hi le kilom e. Nuisi thei vang e kit ta pon. Tu chunga la, ading pa hi le alen pen hi na. Ka lah uva jong hi kimu ka behseh lou, eh, va chu. Kisei khel kit le, i lo la kit dei jin ai. Tu chanu, hai. Tu chanu jong ahung pang le. Amani. Adang chu na sei dau ten. Ipi chu hile, khon ni ni ve don du na ko. Ni na ai le pha di ya. Sao man lai ve. Ita kiron nai lou a kichai ro hum. Patho. Iti rana kichai pe pe hi ka don le. Tham khat. Ka that no no. Ai sa. Thi ve tong ho. Ama tam sun pi ama ke ai. Adih thei he na thil bol dan he. Oh. Phate. Tua hi asan chi le kimu jou lou, akang chi ho, cheers bol lou. Cheers. Morning. Morning. Morning, morning. Okay. Morning pen. Tua hi kan don nu tai. Tua hi thama ka bol wai bo ve kham na tu. Tu tharai macha si sin to. Mi lon tu tharai macha de. Pa da. Ipi na la. Tu tharai macha. Lo. Di cho. Ahi tikit tai. The king chili is here. Ka phone number ka call a lut thei lou ipi ti ham a. Nom khom hana. Ipi ti ka pu chu tha ka. Tuni tucha ho sagil sem peh na he. Nei tucha na ya, aka bula tu ho na ya, la he bol kal khat na, ti dak na koi di chu, kili di. Kei hi nai la khul pa ma kan mei ro e. Kei hi le holy nol. Holy people la. Sang hi, kai na ho, ani tu. Kai. Dunia tu jala ra, a khai se ki ho thu mi te. Khai te yo se re, biru ko lung ki bolo na chu. Thong Thong, Boilun, Benjamin ki to hi, a ta ta ni to kha wa. Mister Sasang hin. A khai dang ni kito. Ni kito pa le. Ke hi ai le. Aga ma so. Aga ma so ka ni to pa na. Aga ma so lo ha. Aga ma so ha yong alu tu ho loi tu. Tu in ke ni ai ang ko ta. Ai the la. Mai le tu bul pau he. Kio wa vang hi angat nai poi. Tong Thanga vang hi. Tong Thanga vang hi angat lou tai. Tong Thanga vang te le. Ana lang ko me tai. Ni sa lang ko yo na. Ku te ta. Nga hi bu. Tao nu chu mamang. Ni ani sik pa. Malcha chang khan e. To thang na, to thang na, na, na thang na chu. Hichan chu. Tuni, tucha ho. Tucha ho mi hon. Ana ve kit tau te. Bato. Ta san pe na hi. Hoi tan hin chu, nu la. Chi ki so masang te na. Bung. Tuni ama hi. Agil jap ju la la jao nom lou e, akihon min po la ma hi. Tu thu a bol kit a boina hi. Hiche hi he. Tucha jouse kit. Tucha jouse hi. Ijat na na kitoh vang a hi. Kinepna hiche hi. Ahung fair ji phat le. Thasetna kidim ji hi tai. Mai pha kihol dan nan hi. Ama hi, ahi ti deh duh vang a hi. Mai pha vetna langa hi original. Ori tah tah hi. Tua hi iti an bol dam chu le kihe pon. Ai va hi tu chu hi chang le ti he. A thil bol dan hi tucha jouse chang soh kei de e vang chu ama hi lin jep tete de. Hiche ama idea hi. Chi ka pu na ne tu. Hichu chu ka pu nat pen hi o. Ka nu lam pa jong ha pan lhen. Bel kha ku hi. Chapang bol a bol jing hi. A pai nang de. Ka nu lam pa ni chi hi. A pai ni ding pa hi thika kila doh e. Hiche lai a cho de pa hi a um kit pon. Hiche lai a hi e le. Ka nu lam pa a tahpi nu, ka jang lai ta to pa hi lai hi a buipi kit nin. Ama hi, tu chunga ringa hi. Kineppi um ta ka koi u le, ka koi khil kha ven. Hiche hi keiho va ringa buina pi ni. Oh. Aban le hiche langa hin khat a kicho kit nin. Aban le hi langa khun bol di hello ho to kit nin. Aban le hiche lai a hi. Sa thin sa lung ho, sa ba di ho, langa hin a at kit hon in. Hichu chu. Ei, pia re ta chu chu. Saba de. Saba. Oh, na jo, jo hi ja dan khume ti dung ya chu na at na. Program ana kipan tan ahi. Mi ho ngaisang, mi hon a thusei sermon a bol hi a lah thei ta hi a jeh chu. Pulpit na din lo ding le. Ka nam sem a ti. Kakipah e, hichan chu kei phat tante, naote ni damsel tin, ka tute ho jouse jong Pathen phatthei boh un, service hoitah tah in kimu te hen lang. A service mu niu le, api le pute hin geldoh kit tauhen, kakipah e. Tuni hi ini nu hi vangse mong mong dan e ti, kin kinei pi a. An neh de kona hi. Go ahi ti ju ro tai. Are, ate bom gam ta ve. Toi. Langa pat a khun hung ta langa hung. Ai. Cameraman hung doh kit tai. Ai, cameraman hung doh kit tai. Ami lou ding cha khun tarok ma kichom lou ho. Hilanga bu hom ho jong hi alhop deh deh tauve. Tuni kin kichai. Tuni i kin u na lunggel toh bong nam? Ka lunggel toh vang chun themkhat akikhi. Akikhina ajeh themkhat nin seipeh vo. Ajeh chu sun nilum kei na kitong a imacha akinei kha lou hi na. Asum chu la kimu thou na. Koi koma lut ham kihe lou, hiche pa hi ka pu nep thu ahi. Adang chu ka lungkim lou na ma. Okay, kipa me le na. Aban chu, oi, apu dong ken o te. Ya, ahile, tuni na lungkim louna ipi um am hin sei o le. Ka lungkim louna hi imacha dang ahipon. Bu hi mukbang deiba ka bol thei lou hi ka lung na. Achu te mo ka chan poi. Mukbang bou ka bol thei lou ji. Apa hi le na. Kei nei lou ji a chu ka sei. Na lunggel na sei chu kei a toh 100% na kikhi. Nang hi na lungkim na pen sei ta tuni. Kei ka lungkim na khat chang poi. Ka nu pete chang la ho ka lha re bo. Phat nei tai. Che gari hi. Sabi ke ya um ei tai. Akichai tai le na he chan chun nga tau te. Kill me. Inu lam ho jouse hi hoi lam le tam question kirong kiti. He, nu lam. To lai ta. Nu lam. He, a chabi chu la pi to chin. Ngai ta. Chabi chu la pi to. Chabi chu la pi to. A chabi chu la pi to. Langa he. Hey, khungai tari to. Khungai tari to. Sum kipi pa ka kap doh nai lou pi. Hey, ule hon lao. Khungai ta. Hei, tuni, ipu teu insunga kin in bolna sunga na lunglhai louna hin sei o, tamtah hin sei o. Kei jong ka lunglhai louna tampi um in hin sei o. Ka mu lou te. Thei tui cho na rang mu lou si hoi a mu ni. Hoi si a thum na chilai a. Activa kikham pa kei khon nau mi ka lungkim ta. Ai la khon biang te. Ai la Activa. Chiong he a kitol theu ta he la le na. Ai la damsel in kitol sa ta vo le.